пултӑр! Эрне вӗҫӗнче яланхиллех иртнӗ кунсенчи ӗҫ-пуҫа пӗрле аса илетпӗр. Чӑннипе каласан, иртсе пыракан эрнене кӑна мар, ҫулталӑка пӗтӗмлетмелли вӑхӑт та ҫитсе пырать. Кӗҫнерникун Раҫҫей Президенчӗ журналистсемпе тӗл пулчӗ. Владимир Путин ҫулталӑк вӗҫӗнче яланах пресс-конференци ирттерет. Кӑҫалхипе вӑл 15-мӗш пулчӗ. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен тата чикӗ лешӗнчен килсе ҫитнӗ 2000 яхӑн журналист хутшӑнчӗ унта. Вӗсен йышӗнче наци телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсем те пулчӗҫ. Паллах, кунта килнисенчен кашниех ҫӗршыв ертӳҫипе тӳрремӗн калаҫма ӗмӗтленет. Анчах та 1895 ҫын хушшинче ҫакна тума ҫӑмӑлах мар. Ҫавӑнпа пӗрисем яланхи пекех халӑх тумӗпе килнӗ, теприсем ятарлӑ плакатсем хатӗрленӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем чӑн малтан наци проекчӗсем пирки, сывлӑх сыхлавӗн аталанӑвӗ, вӗрентӳри ҫӗнӗлӗхсем ҫинчен ыйтрӗҫ. Чикӗ леш енчи лару-тӑрӑва, тӗнчери хутшӑнусене те тӗплӗн тӗпчерӗҫ журналистсем. Хальхи тӗлпулу 4 сехет те 18 минут пычӗ. Владимир Путин 70 ытла ыйтӑва хуравларӗ. Наци проекчӗсем пирки калас пулсан, президент ҫӗршыв ертӳлӗхӗпе танах вӗсене пурнӑҫа кӗртнишӗн регион пуҫлӑхӗсем те ятран яваплӑ пулнине уйрӑммӑн палӑртрӗ. Сывлӑх сыхлав тытӑмӗ пирки темиҫе ыйту та пулчӗ. Федераци шайӗнчи пысӑк клиникӑсем пурри аван, терӗ Владимир Путин. Анчах вырӑнти сиплев ҫурчӗсем йӗркеллӗ ӗҫлени тата та пӗлтерӗшлӗрех. Ҫынсем ытларах вӗсене пырса ҫӳреҫҫӗ. Ялсенче фельдшерпа акушер пункчӗсем пулмалла. Ку ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫласа пыракан регионсенчен Чӑваш Ен малтисен ретӗнче. Сывлӑх сыхлавӗн пирвайхи халӑха чи ҫывӑх тытӑмӗ валли Раҫҫей хыснинчен тата 550 миллиард тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине епле ирттересси те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫӗнтерӗве ҫӗршер халӑх ывӑл-хӗрӗ пӗрле туптанӑ, тет президент. Ҫавӑнпа та Мускавра йӗркелекен уяв ӗҫ-пуҫне пурне те йыхравлатпӑр. Ҫӗршывӑмӑрӑн иртнӗ кун-ҫулӗ чӑнах та мӑнаҫлӑ. Анчах унпа мухтанса пурӑннипе кӑна мала каяймӑн. Ҫӗнӗ производствӑсем уҫмалла, ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстермелле. Нумай сахал-и иртнӗ 20 ҫулта ҫӗршыври промышленность объекчӗсен 75 процентне ҫӗнетме пултарнӑ. Ял хуҫалӑх аталанӑвӗ те сулмаклӑ. Калӑпӑр, тӗш тырӑ сутассипе халӗ Раҫҫей тӗнчере пӗрремӗш вырӑнта тӑрать. Унччен вара хӑй чикӗ леш енчен туяннӑ пулнӑ. Ытти ҫӗршывсемпе хутшӑнса ӗҫлесси пирки сӑмах хускатсан Владимир Путин чӑн малтан Китайпа пӗрле тӑвакан проектсене асӑнчӗ. Ял хуҫалӑхӗнчен пуҫласа космос таранах вӗсем. Пӗрлех пӗлтерӗшӗ экономикӑпа кӑна та ҫыхӑнман. Раҫҫейпе Китай хутшӑнӑвӗсем ҫӗр ҫинчи тӑнӑҫлӑха упрама пулӑшаҫҫӗ. Спортри ӗҫ-пуҫа политикӑпа пӑтратса янине президент, паллах, сивлерӗ. Допингпа алхаснӑ тесе Раҫҫей спортсменӗсене тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенчен пӑрни, паллах, тӗрӗс мар. Тӗпрен илсен пирӗн спортсменсем таса. Вӗсен чыслӑ ятне варалама хӑтланакансемпе малалла та кӗрешӗпӗр. Ку ыйтӑва тӗрӗс татса пама тӑрӑшӑпӑр, палӑртрӗ патшалӑх ертӳҫи. Чӑваш Ен вара кӑҫалхи ҫула мӗнле кӑтартусемпе вӗҫлӗ-ха? Ҫулталӑк вӗҫленмен пулин те ку е вӑл тытӑм мӗнле аталаннине тишкерме пулать ӗнтӗ. Республика правительствин ларӑвӗнче 11 уйӑхри хисепсене палӑртрӗҫ. Чӑваш Енри промышленноҫ производстви кӑҫал 5 процента яхӑн ӳснӗ. Промышленноҫ предприятийӗсем пурӗ 235 миллиард ытла тенкӗлӗх продукци кӑларнӑ. Кунта трактор завочӗсем концерн предприятисен тӳпи пысӑк пулнине палӑртмалла. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Павел Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, трактор завочӗсем концерн предприятисен кӑҫал 352 трактор кӑлармалла. Ял хуҫалӑх техники кӑларасси ултӑ хут ытла. Комбайнсем кӑларасси 52% таран ӳсмелле. Ял хуҫалӑх производствине илес пулсан аграрисем кӑҫал продукцие 3% ытларах туса илнӗ. Сӗт-ҫу, аш-какай, ҫӑмарта ытларах сутнӑ. Ҫурт-йӗр хӑпартасси 5% ытла, суту-илӳ тӑвасси 3% ҫурӑ ӳснӗ. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал республика хысни федераци бюджечӗ пулӑшнипе 20 миллиард тенкӗлӗх пуянланнӑ. Вӗсенчен ытларах пайне вӗренӳ, социаллӑ политика тата медицина енне тӑкакланӑ. Энергетика экономикӑн тӗрлӗ отрасльне тухӑҫлӑн аталантармалли никӗс шутланать. Вӑл пирӗн пурнӑҫӑн мӗнпур тытӑмӗнче юн ҫаврӑнӑшӗн тытӑмӗ евӗр витӗмлӗ вӑй кӳрсе тӑрать. Ҫак канмалли кунсенче энергетика тытӑмӗнче тӑрӑшакансем хӑйсен уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламларӗ. Ҫӗнӗ ҫул алӑкран шаккать. Уяв вӑхӑтӗнче пур ҫӗрте те йӑлтӑр-ялтӑр ҫутатни, хваттерсемпе ҫуртсенче ҫутӑ пулни Чӑваш Энерго пӗрлешӗвӗн ӗҫченӗсенчен нумай килет. Пӗр-пӗр вырӑнта авари пулсан ку тытӑмра ӗҫлекенсем канмалли кунне, праҫникне пӑхмасӑрах ҫула тухаҫҫӗ. 10 ҫул каялла ҫутӑ сӳнсен тӗттӗмре ларни вӑтамран 2 сехет пулнӑ пулсан, кӑҫал аварие вӑтамран сехет те 19 минутра пӗтерсе электричествӑпа тивӗҫтерме. ӳстерме пултарнӑ. Ҫак вӑхӑта тата та пӗчӗклетмеллине палӑртрӗ республика ертӳҫи Михаил Игнатьев. Яваплисем каланӑ тӑрӑх, ҫапла тума май пур. Чувашэнерго пӗрлешӳре пурнӑҫ таппипе тан утма тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫал Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫре тата Атайкассинче подстанцисене ҫӗнетнӗ. Вӗсенче ҫӗнӗ йышши трансформаторсем вырнаҫтарнӑ. Саккунпа килӗшӳллӗн, ҫитес ҫултан счетчик кӑтартӑвӗсене шута илессине автоматизацилемелле. Хӑш-пӗр районсенче ӑслӑ счетчиксем вырнаҫтарнӑ. Ҫакӑ миҫе киловатт ҫунтарнине тӳрех хӑех ӳкерсе ярса пама пултарать иккен. Хальлӗхе вӗсем сӑнав мелӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитес ҫултан ӑслӑ счетчиксен хисепӗ палӑрмаллах ӳсмелле. Ҫакӑ электричество вӑрлакансемпе тухӑҫлӑ кӗрешме те май парать. Шел те, вӗсем паян кун та пур-ха. Шӑмӑршӑ тата Патӑрьел районӗсем ку енпе палӑраҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Етӗрне районӗнче Сӑр кӗперӗ патне пыма малашне ҫӑмӑлтарах пулӗ. М7 Атӑл ҫулӑн 582-мӗш ҫухрӑмӗнче ҫӗнӗ эстакада хута кайрӗ. Хальлӗхе кунта тӗрӗслев тапхӑрӗ пырать. Ҫӗнӗ ҫула тӗрӗслекенсен йышӗнче Алексей Зотиков корреспондент та пулчӗ. Движение открыто! Халӗ эпӗ Ядрин еннелле каятӑп. Ҫак ҫӗнӗ ҫулпа кайма питӗ лайӑх. Кунталла питӗ лайӑх ҫул тунӑ. Ҫула 2010 ҫултах тума пуҫланӑ. Кӗпер патне пымалли ҫулсене малтан ҫывӑхри ҫӗре тӗксе йӗркеленӗ. Анчах та юланшыв хӗрринче пулнӑран ҫӗр ансах пынӑ. Ҫултан нимӗн те юлман. Ҫавӑнпа кӗпер патне тепӗр кӗпер хывма шутланӑ. Хушма кӗпер 763 метр. Ӑна ҫулталӑк ҫурра хӑпартса лартнӑ. Пӗр миллиард ҫурӑ тенкӗ укҫа тӑкакланӑ. Кунта мӗн ҫӗнӗлӗх пур ӗнтӗ? Эстакада енӗпе туса хунӑ ку ҫула. И кунта ҫӗнӗлӗх вӑл ҫак кӗпере тытса тӑнӑ ҫӗрте тӑварлӑ шывпа усӑ курса вӗсене хӗлле пӑртан тасатма, пӑртан пӑр пуласран тасатма май парать. Эстакада ҫинче шахмат мелӗпе икӗ енчен форсункӑсем вырнаҫтарнӑ. Ҫанталӑк сивӗтсен 15 минутранах форсункӑсем тӑварлӑ шыв сирпӗтеҫҫӗ. Ку ҫул ҫинче пӑр пуласран сыхлать. Кун пек мелпе республикӑра унччен усӑ курман. Ҫак ҫул участокне хута яни хӑрушсӑрлӑх енчен питӗ аван. Вӑл республикӑри авари шутне чакарма пулӑшать. Хушма кӗпер. Ун патне пымалли ҫулсем хӗррипе хунарсем лартнӑ. Ҫулран тухса каясран чараксем вырнаҫтарнӑ. Объекта графикпе килӗшӳллӗн 2020 ҫулхи ҫурла уйӑхӗччен туса пӗтермелле. Тӗп ӗҫсене кунта вӗҫленӗ теме те юрать. Ҫӑва тухсан подрядчиксем юпасене сӑрлама, кӗпер айӗнчи тавралӑха хӑтлӑх кӗртме палӑртаҫҫӗ. Экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре ултӑ проект пурнӑҫланать. Вӗсенчен пӗри Атӑла сыватасси. Ку енӗпе тӑвакан ӗҫсем питех те нумай. Унта Вӑрнарти каяш шывӗсене уҫласа тасатакан станци те кӗрет. Вӑрнарти кивӗ канализаци тытӑмне хускатмаҫҫӗ, пӗтӗмпех ҫӗнӗрен тӑваҫҫӗ. Тасатакан сооруженисене хӑпартма кӑҫал ҫурла уйӑхӗнче пуҫланӑ. Халӗ строительсем пысӑк шӑтӑк чавса бетон никӗссем хатӗрлеме пуҫланӑ. Вӗсем ҫине шыва микробсенчен тасатмалли пысӑк пичкесем лартмалла. Вӑрнарти канализаци пӑрӑхӗсен тӑршшӗ 10,123 метр. Поселокӑн ик енӗпе полипропиленран тунӑ ҫирӗп пӑрӑхсем вырнаҫтарса каяшсене уҫласа тасатакан станципе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Кӑнтӑрпа ҫурҫӗр енчи пӑрӑхӗсем вӗсене сразу прокладывать туса пыратпӑр. Ҫӗрсене чавмасӑр, тытмасӑр мӗнле вырӑнта выртнӑ ҫӗрӗ ҫавӑн пекех выртсах пырать вӑл. Ӑна разрушать тумастпӑр. Кӑнтӑр енчен 2400 метр, ҫурҫӗр енчен 5500 метр хунӑ. Строительство валли пурӗ 400 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫе Ҫӗрпӳри 8-мӗш ПМК пӗрлешӳ тӑвать. Объектра пурӗ 50 ҫын ӗҫлет. Вӗсенчен 40-шӗ Вӑрнар районӗнчен. Вӑрнар районӗ валли ку очистной сооруженисем питӗ кирлӗ япала тесе шутлатпӑр, потому что и халӑх валли, и ҫут ҫанталӑк валли питӗ лайӑх, таса, тирпейлӗ малашлӑх валли кирлӗ тесе шутлатӑп эп ӑна. Укҫа-тенкӗ енчен подрядчик обижать тумасть, йӗркеллӗ, аккуратно, вӑхӑтра хӑйӗн ӗҫ укҫисене тӳлесе тӑрать. Ӗҫлеме кӑмӑллӑ. Малтанхи очистнойсем веҫех, тасатса ӗлкӗреймеҫҫӗ. Таса мар япаласем веҫех юхан шыва юхаҫҫӗ. Юхан шыва юхаҫҫӗ, ҫу таса мар сывлӑша мӗнсем кӑлараҫҫӗ, таса мар шӑршлӑ япаласем. Ҫав енчен ҫакна туни питӗ лайӑх тесе шутлап эпӗ. Вӑрнарта халӗ 10 000 ҫын пурӑнать. Предприятисемпе нумай хваттерлӗ ҫуртсемсӗр пуҫне 1300 яхӑн уйрӑм хуҫалӑх. Каяш шывӗсен пӑрӑхӗсемпе пурте усӑ курма пултарӗҫ. Ҫӗнӗ станцие вара кивви ҫумӗнчех тӑваҫҫӗ. Тасатмалли хатӗрсем кивелсе ҫитнӗ пирки пухӑнакан каяшсем юханшыва вараланӑ. Ҫӗклекен, тасатакан хатӗрсем талӑкне 1800 кубометр каяша тирпейлеме пултарӗҫ. Планпа ӗҫе 2020 ҫулта раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗҫлемелле. Кивӗ станци вара поселокран юхса килекен ҫумӑр шывӗсене йышӑнӗ. Хуласенчи кашни ҫурт ҫывӑхӗнче тенӗ пекех хытӑ каяш пуҫтармалли контейнерсем пур. Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонӗнче вара вӗсене ҫӗре чавсах лартса хунӑ. Ҫӳп-ҫап пухмалли ҫӗнӗ меслете ҫак кунсенче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчесе килчӗ. Ҫӗнӗ хулара типӗ тата йӗпе каяшсене уйрӑм пуҫтараҫҫӗ. Типӗ каяша хут, тимӗр, пластик, картон предприятине илсе кайса суйлаҫҫӗ. Контейнерсене пӗр метр ҫурӑ таран ҫӗр айне вырнаҫтарнӑ. Пӗр метрӗ ҫӗр ҫийӗн. Евроконтейнерсенчен самаях пысӑкрах вӑл. Ҫӗнӗ меслете хута яни контейнерсем йышӑнакан лаптӑка 20% таран чакарма май парать. Ҫынсен хупӑлчине хупма манмалла мар. Унсӑрӑн ҫумӑр е юр ҫусан хут каяш ҫипенет, ҫил салатма, тӗрлӗ чӗрчун кӗрсе кайма пултарать. Ҫӗнӗ хулара тепӗр 10 ытла контейнер ҫӗре чавса лартма палӑртаҫҫӗ. Питӗ кирлӗ япала, лайӑх эпмӗнсем, ящиксем, мӗнле калас, кайӑксем вӗҫсе кӗреймест кунта, мен сывлӑш, запах тухмасть, лайӑх мар запах тухмасть. Анчах ҫӗнӗлӗхе пурте ырламаҫҫӗ. Каяш турттаракан пӗрлешӳ шучӗпе контейнерсен хупӑлчи хӗлле шӑнса ларма пултарать. Ҫӳп-ҫап кӑларма вара хальхи машинӑсем пултараймаҫҫӗ. Ҫӗннисе туянмалла пулать. Ку вара тӑкаклӑ. Хальлӗхе ку эксперимент шайӗнче ҫеҫ. Экологи енчен пӗтӗмӗшле илсен Чӑваш Ен ҫӗршыври чи таса регионсен йышӗнче. Анчах та тимлӗх уйӑрмалли ыйтусем пур-ха. Вӑрман лартмалла, каяш шывсене лайӑхрах тасатмалла, тавралӑха, ҫут ҫанталӑк илемне упрама пӗлмелле. Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министерстви ирттерекен 7-мӗш экологи форумӗнче ҫак тата ытти пӗлтерӗшлӗ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Экологи форумӗ пуҫласа 2013-мӗш ҫулта иртнӗ. Ҫулсерен унӑн пӗлтерӗшӗ ӳссе, ӗҫсен калӑпӑшӗ анлӑланса пырать. Хальхинче те ҫут ҫанталӑк ыйтӑвӗсемпе кӑсӑкланакансем пӗлтерӗшлӗ самантсене сӳтсе явма, пурнӑҫланӑ ӗҫсене пӗтӗмлетме пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш Енре экологипе ҫыхӑннӑ ултӑ наци проекчӗ пурнӑҫа кӗрет. Вӗсемпе тухӑҫлӑ ӗҫленине Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗ тата экологи министрӗн ҫумӗ Николай Косулин ҫирӗплетрӗ. Регионта таса шыв, Атӑл шывне тасатас проектсем ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланаҫҫӗ. Кӑҫал ӗнтӗ Вӑрнарта, Шупашкарта шыва тасатас сооруженисем тӑваҫҫӗ. Вӑл ӗҫсене Шупашкарта та, Вӑрнарта та 2020-мӗш ҫулта пӗтерме планланӑ. Паянхи куна планпа мӗн ҫырса хунине ҫак объектсенче ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ. Анчах та укҫа куҫарассипеле хальлӗхе пӗртек ыйтусем пур. Эп шанатӑп ӗнтӗ ҫӗнӗ ҫулччен ҫак ыйтусене татса парасса. Тепӗр регион проекчӗ вӑл вӑрмана сыхласси. Планланӑ ӗҫсене 17 пӗчӗк вӑрмана сыхламалли патруль комплексне илнӗ. Ҫавра сӗтел хушшинче сӳтсе явнӑ пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри вӑл ҫӳп-ҫап реформи. Паян ҫӗршыври 10 регионта каяшсене уйӑракан тата тирпейлекен комплекссем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӳп-ҫапа уйрӑм пуҫтарса унпа малалла усӑ курас ыйту вара Чӑваш Енре ҫивӗч. Ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министерстви экотехнопарк хута ярассипе тӗплӗн ӗҫлеме пуҫланӑ. Шел пулин те паянхи куна Чӑваш Енре пуҫтарӑннӑ хытӑ каяшӑн 10% ҫеҫ ҫӗнӗрен ӗҫе кӗрет. Пластик, металл, кӗленче, хут ҫак ҫӳп-ҫапа уйрӑммӑн пуҫтарса ҫӗнӗ пурнӑҫ пама пултаракан тӗп полигон экотехнопарк пулса тӑрӗ. Ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министерстви палӑртнӑ тӑрӑх ӑна Ҫӗнӗ Шупашкарти хытӑ каяшсене пуҫтаракан полигонпа юнашар вырнаҫтарӗҫ. Ӗҫсемпе тӗллевсем чылай. Форума хутшӑнакансем экологи ыйтӑвӗсене мӗн ачаран тимлӗх уйӑрма хӑнӑхтармаллине палӑртрӗҫ. Вара тин тасалӑха юратакан, ҫут ҫанталӑка упрама пултаракан ӑру ҫитӗнӗ. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов. Республикӑра кӑҫал 26 фельдшерпа акушер пункчӗ хута кайнӑ. Вӗсенчен иккӗшӗ Елчӗк районӗнче. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Вырӑскасси ялӗнче вырнаҫнӑ сывлӑхпа сиплев ҫуртне ҫитсе килчӗ. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ сӑмах Юлия Адюкова корреспондента. Елчӗк районӗнчи Вырӑскасси ялӗ районти тӗп больницӑран 17 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та кунта пурӑнакансене тӗп сыватмӑш ҫуртне ҫӳреме кансӗр пулнӑ. Чирлесен, тухтӑртан кирлӗ канашсене илме е сывлӑха тӗрӗслеме ялта фельдшер пункчӗ пулнӑ-ха. Анчах хӗл кунӗсенче кунта сивӗ. Чирлисене йышӑнмалли пӳлӗмӗ те тӑвӑр пулнӑ иккен. Нумаях пулмасть кунта фельдшерпа акушер пунктне хута янӑ. Эпӗ ӗнтӗ ҫакӑнта икӗ ял халӑхне пӑхса тӑратӑп. Ҫӳткӳлпе Ускасси халӑхне вӗсем ӗнтӗ 298 ҫын пур. пирӗн. Вӗсенчен 20-мӗш ачасем. Ӗҫе килсен киле те каяссӑм килмест темелле ӗнтӗ, шутсӑр лайӑх ӗнтӗ. Кунта вӑй хуракан медицина ӗҫченӗсем кашни ҫынна тарават кӗтсе илеҫҫӗ. Эмелпе ҫеҫ мар, ырӑ сӑмахпа та сиплеме пӗлеҫҫӗ вӗсем. Фельдшер пунктне кашни эрнерех вырӑнти тухтӑр, педиатр, медицина сестрисем килсе ҫӳреҫҫӗ. Сывлӑх шайне тӗрӗсленипе пӗрле кунта час-часах профилактика ӗҫӗсене те ирттереҫҫӗ. Васкавлӑ тата ытти мӗнпур енлӗ пысӑк пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗсем памашкӑн кунта мӗнпур условисем туса панӑ. Кирек мӗнле ыйтупа та кунта вырӑнта татса пама пулать. Кунта ӗҫлекенсене услови лайӑх туса панӑ. Питӗ вӑйлӑ. Ҫынсен килес кӑмӑлӗ кунта яланах харсӑрланса тӑраҫҫӗ. Кунтан тухса кайсан сывалнӑ кайнӑ пек туяппӑр хамра теҫҫӗ. Питӗ савӑнӑҫ. Ял илемӗшӗн, ял пурнӑҫӗн пире ваттисене питӗ лайӑх ку ФАП туса пани. Фельдшер пунктӗнче пур енчен те хӑтлӑ. Ӗҫлеме, тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ пама пур мел те ҫителӗклӗ. Ҫапах кунта ҫамрӑк шур халатлӑ ӑстасем ҫукки ҫеҫ чӑрмав кӳрет. Вӗсем ялсене таврӑнасса кунта ӗҫлекенсем те, сыватмӑша ҫӳрекенсем те чӑтӑмсӑррӑн кӗтсе, шанса пурӑнаҫҫӗ. Ҫак эрнекун Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 37-мӗш сессийӗ иртрӗ. Депутатсем кӑҫал ҫакнашкал пысӑк йышпа юлашки хут пуҫтарӑнчӗҫ. Пӑхса тухнӑ ыйтусенчен чылайӑшне унччен правительствӑра тишкернӗччӗ ӗнтӗ. Каярах вӗсене Патшалӑх Канашӗн комитетӗсенче сӳтсе явнӑ. Ыйтусен пысӑк пайӗ тӗрлӗ саккунсене улшӑнусем кӗртессипе ҫыхӑннӑ. Сессисенче ҫавӑн пекех пӗр-пӗр министерство ӗҫ-хӗлне пӑхса тухасси йӑлара. Ку хутӗнче депутатсен умӗнче юстиципе пурлӑх министрӗ Наталья Тимофеева пулчӗ. Вӗсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем тӳре-шарана ыйту пама кӑна мар, хӑйсем те тӗрлӗ ыйтӑва хуравлама хатӗр. Калӑпӑр, историпе диктант ҫырнӑ чухне. Халӑх тарҫисен пӗр ушкӑнӗ патшалӑх кун-ҫулне еплерех пӗлнине тӗрӗслекен акцие хутшӑнчӗ. 18-мӗш ӗмӗрте Питӗр хулинче хӑпартнӑ хӗллехи керменӗн проектне тӑваканӗ кам пулнӑ? Ҫак тата ытти ыйтӑва Тӑван ҫӗршывӑн историйӗпе тӗрӗслев ӗҫне хутшӑнакансем хуравларӗҫ. Ӑна Патшалӑх Думин ҫамрӑксен парламенчӗ йӗркеленӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – халӑхӑн истори пӗлӗвӗн шайне ӳстересси, патриотизм туйӑмне вӑйлатасси. 40 минут хушшинче 40 ыйту хуравне тупмалла. Вӗсене шкулти вӗренӳ программинчен илнӗ пулсан та шухӑшламалӑх пур. Хӑшӗ-пӗринпе вара пуҫа ватма та тивет. Студентсемпе пӗрле парта хушшине Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем те ларчӗҫ. Вӗсем те хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Хамӑр историне пӗлсен, хамӑр ҫӗршыв ҫинчен пӗлсен, эпир малашлӑх ҫинчен шутлама пултаратпӑр. Хам хутшӑнап, ҫавӑнпа та эп шутлап, пирӗн тӗслӗхпе ыттисем те килес ҫул тата хутшӑнма тытӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кашни ҫыннӑн пирӗн хамӑн ҫӗршывӑн историне пӗлмелле. Тӗрӗслев ӗҫне хутшӑннисене сертификатсем парса хавхалантарчӗҫ. Шупашкар хула депутачӗсем вара эрнекун уявра пулчӗҫ. Тӗп хулари депутатсен пухӑвӗ ӗҫлеме пуҫланӑранпа 25 ҫул ҫитрӗ. Чӗрӗк ӗмӗрте туса ирттернӗ ӗҫсене оперӑпа балет театрӗнчех пӗтӗмлетрӗҫ. Унтан Надежда Яковлева корреспондент хыпарлать. Паян Шупашкар хулин депутачӗсен улттӑмӗш пухӑвӗ ӗҫлет. Пуҫласа вара Шупашкарсем хӑйсен шухӑшне палӑртакан ҫынсемшӗн 1994 ҫулта сасӑланӑ. Ҫак тапхӑрта Шупашкар депутачӗн удостоверенине 200 ҫын илнӗ. Юбилейпа ҫыхӑннӑ мероприятире вӗсемпе пӗрлех залта хулана ертсе пынӑ ҫынсем тата хула хастарӗсем пуҫтарӑннӑ. Эпир вӗт Шупашкар чӑваш халӑхӗн, Чӑваш Республикин тӗп хули тетпӗр пулсассӑн, ҫавӑн ҫав хулара депутат пулма е ӗҫлеме тивӗҫрӗн пулсассӑн унпа мӗнле калас, паянхи кун та савӑнатпӑр. Темӗнле пулмӑш ҫулсенче астӑватӑр ӗнтӗ, ӗҫ вырӑнӗ сахалччӗ, ӗҫлекенӗсене укҫа вӑхӑтра тӳлеймеҫҫӗ. Эпир вӗт ҫавӑн пек ыйтусемпе те закон йышӑннипе анчах мар, ҫавӑн пек, мӗнле калас, пурнӑҫ шайӗнчи тӑракан ӗҫсем пирки те собранисенче пӑхса тухаттӑмӑрччӗ. Чылайӑшне пулӑшнӑ ҫавӑн пек майлаштарма директорсемпе калаҫан, мӗн тӑван ҫавӑн пек асилмеллӗх пур. Депутатсен тӗрлӗ вӑхӑтра тӗрлӗ ыйту татса пама тивет паллах. Вӗсен тӗллевӗ ҫеҫ улшӑнмасть. Шупашкарсен пурнӑҫне хӑтлӑрах тӑвасси. Ӑна пурнӑҫа кӗртес тесен вара куллен халӑхпа хутшӑнмалла, ун шухӑшне илтмелле. Ҫавӑнпа та паянхи депутатсем ӗҫ пӳлӗмӗнче ларса хутсемпе ӗҫленипе ҫырлахмаҫҫӗ. Куллен тӗрлӗ мероприяти йӗркелеме, унта хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. 2019 ҫулта Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ тоже 25 ҫул кӗтсе илчӗ. Ҫавӑнпа май Шупашкар хула депутатсен Канашӗ тоже ҫакӑн. Ҫакӑн пек пысӑк уяв паллӑ туни вӑл питӗ хавас. Мӗншӗн тесессӗн эпир вӗсемпе яланах питӗ активлӑ ӗҫлетпӗр. Вӗсем яланах вырӑнти ыйтусене тӑратаҫҫӗ пирӗн умра. Вӗсемпе пӗрле калашласа, килӗшсе эпир хамӑр законсене тоже вӗсене кирлӗ пек йышӑнса пыратпӑр. Кӑҫал Шупашкар 550 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Ҫитес ҫул Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитет. Эппин умра ӗҫсем тата нумай. Михаил Игнатьев та хӑйӗн сӑмахӗнче тӗрлӗ шайри органсем, тӗрлӗ тытӑмри ҫынсем килӗштерсе ӗҫлесен пӗр пысӑк тӗллев патне ҫитме май пуррине палӑртрӗ. Эрне кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Наталья Мальчикова, Борис Андреев. Наци проекчӗсем кашни ҫынна мӗнпе те пулин ырлӑх кӳмелле. Тупӑшлӑ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелесси, чухӑнрах пурӑнакансене пулӑшасси те патшалӑх яваплӑхӗ. Ҫитес 3 ҫулта ҫак тӗллевпе республика хыснине ҫӗршыв каснинчен ҫулсерен 370 ытла миллион тенкӗ куҫарма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен чухӑнлӑх сӑлтавӗсене тӗпчеме тата чакарма суйласа илнӗ 21 регион йышне кӗнӗ. Ҫакӑн пирки Чӑваш Енри стратегиллӗ аталану канашӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Раҫҫейри социаллӑ хӳтлӗх тата ӗҫ министерстви 21 тӑрӑхра халӑх мӗншӗн чухӑн пурӑннин сӑлтавне тишкерет. Ҫуклӑха юлнисен хисепне чакарассипе йӗркелемелли ӗҫсене хатӗрлет. Пилотлӑ регионсен йышне Чӑваш Республики те кӗрет. Ҫитес 3 ҫулта Чӑваш Ен хыснине миллиард ытларах тенкӗ ҫитмелле. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑ сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пулӑшма каймалла. Социаллӑ контрактпа килӗшӳллӗн юрлӑ пурӑнакансем 4 енпе енчӗке хулӑмлатма пултараҫҫӗ. Патшалӑх ӗҫе вырнаҫтарнӑ чухне вӗсене ҫӑмӑллӑх кӳме палӑртать. Вӑй хума пуҫласан е вӗреннӗ чухне ӗҫпе тивӗҫтерекен служба урлӑ 10,134 тенкӗ параҫҫӗ. Ку хушма укҫана ҫулталӑк таран илеҫҫӗ. Вӗреннишӗн е курссемшӗн тӳлеме 30 000 тенкӗ таран илме май пур. Унсӑр пуҫне 3 уйӑх таран тата 10 000 тенкӗ стипенди вырӑнне. Кун пек ҫынна стажировкӑна илекен организацие те ҫӑмӑллӑх парӗҫ. Хӑйсен ӗҫне пуҫарас текенсене те пулӑшу кӗтет. Комисси проект ӗҫне ырласан 250 000 тенкӗ таран ҫӑмӑллӑх укҫи парать. Анчах та усламҫӑ пулса сахалтан та 3 ҫул тӑрӑшмалла. Палӑртнӑ ҫултан сахалрах ӗҫлесен пулӑшу укҫине пӗтӗмӗшле каялла тавӑрмалла. Ҫавӑн пекех сахал тупӑшлӑ ҫемьене 10 000 тенкӗ ытларах укҫа парса хавхалантарма пултараҫҫӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Ку ҫӑмӑллӑхпа ҫулталӑк таран ашшӗ е амӑшӗ ҫеҫ усӑ кураять. Пӗлтӗр Чӑваш Енре сахал тупӑшлӑ ҫемьесен шайӗ 8,3% танлашнӑ. Социаллӑ контрактпа ӗҫлеме пуҫлани ҫак кӑтартӑва 2024 ҫулччен 2 хут чакарма май парать. Кашни ҫын хӑйӗн ӗҫне пурнӑҫланӑшӑн тивӗҫлӗ шалу илмелле. Анчах та хӑш чухне ӗҫпе тивӗҫтерекенсем парӑма кӗрсе каяҫҫӗ. Республикӑра ӗҫ укҫи мӗнле тӳленине ҫирӗп сӑнасах тӑраҫҫӗ. Ӗҫлев патшалӑх инспекцийӗн ертӳҫи Алексей Метелкин пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре 42 миллион тенкӗлӗх парӑм укҫи. 14 предприяти шалу тӳлемелли йӗркене пӑснӑ. Ҫавна май хӑйсен ӗҫ укҫине 758 ҫын илеймен. Чӑваш автотранс предприятире ӗҫленисемпе халӗ те парӑм пур-ха. Ултҫӗре яхӑн ҫын укҫа-тенкӗ илеймест. Правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин палӑртнӑ тӑрӑх, ыйтӑва татса пама майсем пур. Пурлӑха сутнӑ укҫа-тенкӗ пухӑннӑ парӑма тӳлеме май парӗ тесе шантарчӗ вӑл. Ҫак тӗллеве кӑрлач уйӑхӗ вӗҫӗччен пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш бройлерӗ предприятире те ӗҫлекенсем умӗнче парӑмра. Пурлӑха сутса тунӑ тупӑшпа чӑн малтан налук тӳлеме мар, ӗҫлекенсем умӗнчи парӑма туллин татма усӑ курӗҫ, терӗ Иван Моторин. Нумай ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх тӗрлӗ енлӗн пулӑшать. Чӑваш Енре пысӑк килйышсем ҫулран ҫул нумайлансах пыраҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш ача ӳстерекен ҫемьесене е ун хыҫҫӑнхи ача ҫуратакан усрава илекенсене регион шайӗнче хушма тӳлев лекет. Анчах та республикӑра ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курайманнисем те пур иккен. Ку ыйтӑва прокуратура ӗҫченӗсем уҫӑмлатрӗҫ. Укҫана ҫын пуҫне тивекен тупӑш ҫирӗплетнӗ виҫерен иртмесен ҫеҫ параҫҫӗ. Ӑна ача 3 ҫул тултариччен тӳлеҫҫӗ. Анчах та чылай чухне ҫемьесем ку е вӑл пулӑшупа усӑ курма май пурри пирки пӗлмеҫҫӗ те. Е чылай хут пуҫтармалла тесе алӑ сулаҫҫӗ. Уйӑхсерен укҫа илмелли майпа маларах усӑ курман пулсан ҫемьесем ҫак ҫӑмӑллӑха тивӗҫме пултарнӑ. Пӗр хутчен укҫа-тенкӗ илнӗ пулсан ытти ачасемшӗн ҫак пулӑшӑва илме май ҫук иккен. Паян кун тӗлне вӑйра тӑракан саккунра ҫапла каланӑ. Ҫак ыйтупа Шупашкар хулинче пурӑнакан пӗр ҫемье Раҫҫей тӗп судне тухнӑ. Чӑваш Республикин прокуратури тӗрӗслев ирттернӗ, ҫитменлӗхсене палӑртнӑ, ытти ачасемшӗн тӳлемелле тунӑ. Ӑнӑҫуллӑ пулас тесен ҫаврӑнӑҫуллӑ та пулмалла. Пуласлӑх ҫинчен вара вӗреннӗ чухнех шутламалла. Услам ӗҫне кӳленес тесен ҫамрӑксем валли ҫулсеренех «Хӑвӑрт стартап» ятпа конкурс йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал унта Чӑваш Енри студентсем 500-е яхӑн проект тӑратнӑ. Пӗри шалти туризма аталантарасшӑн, тепри спортзал уҫасшӑн, виҫҫӗмӗшӗ вара апатлану енӗпе хӑй ӗҫне пуҫарасшӑн. Республикӑра услам ӗҫне кӳленес тӗллевлӗ ҫамрӑксем ҫулран-ҫул нумайланса пыраҫҫӗ. Анчах та бизнес йӗркелесе яма ҫӑмӑл мар. Кунта пуҫтарӑннӑ ҫамрӑксем ҫакна питӗ лайӑх ӑнланаҫҫӗ, ҫавӑнпа та тӗрлӗ конкурс проектсене хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Ку тытӑмра ӑнӑҫуллӑ ӗҫлесе пыракан усламҫӑсенчен сӗнӳ-канаш илнисӗр пуҫне проекта пурнӑҫа кӗртме укҫа-тенкӗ те выляса илме май килӗ. Чи пӗлтерӗшли – проект социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пулмалла. Президентский грант фондӗнчен эпир укҫа илтӗмӗр. Призовой фонд темелле ӗнтӗ 100 000 яхӑн. Эпир шанатпӑр ҫак фонд ӳсессе конкурс вӗҫленсе пынӑ тӑрӑх. Хӑвӑрт стартап проекта кӑҫал 500-е яхӑн заявка тӑратнӑ. Вӗсенчен тӳресем 100-шне суйласа илнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене темиҫе тапхӑрпа ирттернӗ тупӑшу хыҫҫӑн ака уйӑхӗнче палӑртӗҫ. Услам ӗҫӗ аслисене е студентсене ҫеҫ мар, шкул ачисене те кӑсӑклантарать. Шупашкарти 4-мӗш лицейра ӑс пухакансем те услам проекчӗсем тума вӗренчӗҫ. Харпӑр хӑй ӗҫне йӗркелес текенсем хальхи вӑхӑтра чӑнах та чылай. Анчах та ӗҫ пуҫарма хавхалану ҫеҫ мар, ҫирӗп тӗллев, ӗҫ-пуҫ йӗркине аван чухлани те кирлӗ. Ҫак енсене шкул ачисем те ӑнланаҫҫӗ. Хӑш-пӗр вӑрттӑнлӑхпа ҫак ӗҫре тарӑн пӗлӳ илнӗ усламҫӑсем паллаштарчӗҫ. Тӗрлӗ сӗнӳсене шута илсе шкул ачисем йӗркеленӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем хӑйсен бизнес-проекчӗсене хатӗрленӗ. Хушнӑ ӗҫсене шкул ачисем тивӗҫлӗ пурнӑҫларӗҫ, бизнес-проектсене тӗрӗс йӗркелерӗҫ. Мӗн сутмаллине, кама сутмаллине те вӗсем аван чухлани туйӑнать. Кӑмӑла каякан ӗҫ тупӑш илсе килекен проект пуласса шанаҫҫӗ ҫамрӑксем. Хӗрсем валли капӑрлӑх тунинчен пуҫласа пысӑк калӑплӑ производство йӗркелес таранах вӗсен ӗмӗчӗсем. Тӳресем палӑртнӑ тӑрӑх, шкул ачисем кашни вак-тӗвеке шута илсе тивӗҫлӗ проектсем тӑратнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсем вара паха парнесене тивӗҫрӗҫ, пурте пӗрле хушма пӗлӳ пухрӗҫ. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулӑпӑр. Ырӑ ӗҫ тӑвакансен юхӑмӗ Чӑваш Енре анлӑ сарӑлнӑ. Чун кӑмӑл ыйтнипе ыттисене пулӑшу кӳрекенсен йышӗнче шкул ачисемпе ҫамрӑксем кӑна мар. Аслӑ ӑрури ҫынсем те тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ тесе ҫырлахса ларасшӑн мар. Кӗмӗл волонтерсем ҫак кунсенче наци вулавӑшӗнче иртнӗ «Чунпа ҫамрӑк» форумра тӗл пулчӗҫ. Ырӑ ӗҫ тума ҫын миҫе ҫулти те, хӑш йӑхран пулни те пӗлтерӗшлӗ мар. Чи кирли – кӑмӑл пурри тата чун ыйтни. Кӗмӗл волонтерсем уйрӑм пирӗн республикӑра кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗнче хута кайнӑ. Ҫулталӑк хушшинче вӗсем 2600 ытла ҫынна пулӑшу кӳме пултарнӑ. Ҫав шутра ача-пӑчаллӑ ҫемьесене те. Ҫулталӑк пуҫланнӑ чухне пирӗн 400 ҫынна яхӑнччӗ ҫакӑн пек ватӑ кӗмӗл ватӑ ҫынсем хӑйсем чунне парса ӗҫлес текенсем ӗнтӗ. Паян вӗсем уже 500 ҫын патнелле ҫитеҫҫӗ. Пирӗн вӗсем ҫав кӗмӗл бабушкӑсемех хӑйсем ӗнтӗ ачасем патне те хӑйсен концерчӗсемпе тухаҫҫӗ. Вӗсемшӗн ҫав инвалид ачасем патне тухса ҫавӑн пек тӗрлӗрен концертсем кӑтартнисем, кукольный театрсем кӑтартнине те вӗсене питӗ хавхалантарать. Кӗмӗл волонтерсем пӗрлешӳ уйрӑмӗсене Чӑваш Енри чылай ял-хулара йӗркеленӗ. Паян вӗсем 10 ытла проект пурнӑҫлаҫҫӗ. Унта аслӑ ӑрури ҫынсем хутшӑнса тӗрлӗ ӗҫ туса ирттереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хӑйсем те аталанаҫҫӗ. Юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, алӑ ӗҫӗ тӑваҫҫӗ. Эпир Кукеси интернат ачисем валли носкисем ҫыхатпӑр, алсасем ҫыхатпӑр, пуканесем ҫыхаҫҫӗ, ҫӗлеҫҫӗ. Нумаях пулмасть Кукеҫри ачасем пирӗн патне хӑнана килсе карӗҫ. Вӗсем пире концерт кӑтартрӗҫ. Эпир вӗсемпе туслӑ пурӑнатпӑр. Хамӑр та вӗсем патне кайма хатӗрленетпӗр. Форумра кӗмӗл волонтерсем тӗрлӗ секцире хӑйсен ӗҫӗпе, опычӗпе паллаштарчӗҫ. Тренингсемпе ӑсталӑх класӗсене хутшӑнса малалла тӑрӑшса ӗҫлеме ҫӗнӗ вӑй, хавхалану илчӗҫ. Юн парса инкеке лекнӗ ҫынсене пулӑшасси те пархатарлӑ та сӑваплӑ ӗҫ. Чылай чухне йывӑр чирлисене шӑпах донор юнӗ ҫеҫ ҫӑлса хӑварма пултарать, иккӗмӗш пурнӑҫ парнели. Кун пирки ачасем те пӗлмелле, тесе шутлаҫҫӗ республикӑри юн илекен станцире тӑрӑшакансем. Йывӑр инкек-синкекрен ҫӑлӑнса тухма тепӗр чухне донор юнӗ питӗ кирлӗ. Ҫавӑнпа та чылай чухне чирлӗ ҫынна вилӗмрен ҫӑлса хӑварасси шурӑ халатлӑ ӗҫченсенчен ҫеҫ мар, ытти ҫынран та питӗ нумай килет. Шкул ачисем валли йӗркеленӗ ятарлӑ экскурсире те ҫакна тепӗр хут аса илтерсе юн парасси пархатарлӑ тивӗҫ пулнине палӑртрӗҫ. Донор пулни ҫын организмӗшӗн те питӗ усӑллӑ. Тӑтӑшах юн параканӗн организмӗ хӑнӑхса ҫитет, юнӗ ытларах ҫӗнелет. Ҫак ҫын вара ӑнсӑртран синкер лару-тӑрӑва лексен юн ҫухатнипе пысӑк шар курмасть. Ҫакна тата ыттине республикӑри юн илекен станцире тӑрӑшакансем вӗренекенсене тӗплӗн каласа, ӑнлантарса пачӗҫ. Вӗсем донор пулас тесен мӗнле йӗркесене пӑхӑнмаллине те палӑртрӗҫ. Юн пама чаракан сӑлтавсем те пур иккен. Сӑмахран, вӑл шутра тӗрлӗ чир-чӗр, ҫын 50 килоран сахалрах тайни. Шкул ачисем те 18 ҫула тултариччен донор пулаймаҫҫӗ-ха. Ҫапах вӗсем ҫитӗнсен сумлӑ юн паракан ырӑ ята та илесшӗн. Ку мероприяти мана питӗ килӗшрӗ. Эп кунта нумай ҫӗнӗ япала пӗлтӗм. И эп кунта татах килеп. Донорство донор валли тоже питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесен юн обновляться тӑвать, и вӑл питӗ ҫынна валли лайӑх. Эп доктор пуласшӑн, мӗншӗн тесен ҫынсене пулӑшма ӗмӗтленеп. Юн паракансен ӗҫӗ пӗлтерӗшлӗ, ӑна паттӑрлӑхпа та танлаштарма пулать. Телее, вӗсен йышӗ ӳсет. Пӗлтӗр юн паракансен шучӗ 19 000 ҫынпа танлашнӑ. Вӗсен шутне ӳстерме «Чӑваш Ен донорӗсем» проект та пулӑшать. Вӑл пирӗн республикӑра 9 ҫул пурнӑҫланать. Иккӗмӗш ҫул Президент фончӗн гранчӗсен конкурсӗнче палӑрать. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юлия Важенина, Борис Андреев. Пӗр-пӗр тавар туянмалла е тус-тӑвана кивҫен укҫа памалла-и, общество транспортӗнче билет илмелле е коммуналлӑ пулӑшу ӗҫӗсемшӗн тӳлемелле-и. Ҫакна йӑлтах паян банк карттипе тума пулать. Карттӑн майӗсем ӳссе пынӑ май ултавҫӑсем те ҫывӑрмаҫҫӗ. Ҫулран ҫул ҫынсен укҫине туртса илмелли ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ меслетсем шухӑшласа кӑлараҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗринпе тата вӗсенче сыхланмалли майсемпе Шалти ӗҫсен министерствинче каласа кӑтартрӗҫ. Йӗрке хуралӗн сӗнӗвӗсене унта Татьяна Раевская корреспондент тимлерӗ. Ултавҫӑсем чи малтанах ҫынсен тимсӗрлӗхне шанаҫҫӗ. Вӗсем карттӑн номерне, унӑн хуҫи ятне, хушаматне, хӑҫанччен унпа усӑ курма юранине карттӑн пин-кодне пӗлме тӑрӑшаҫҫӗ. Чылай чухне тӳлеве ҫирӗплетме СМСри кода ыйтаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак информацие никама та калама юраманнине асра тытмалла. Кун пирки чылайӑшӗ пӗлет пулин те ултавҫӑсен серепине ҫакланакансем чылай. Кунашкал лару-тӑрӑва ытларах ватӑ ҫынсем, ырра шанакан ӗненекенсем лекеҫҫӗ. Ҫапла кӑҫал ҫынсен банк карттинчи укҫана вӑрланӑ тӗслӗхсем ӳснӗ. Пӗлтӗр 1430 преступлени тунӑ пулсан, кӑҫал 2300 тӗслӗх шута илнӗ. Пӗтӗмӗшле тӑкак 100 миллион тенкӗ патне ҫывхарать. Унсӑр пуҫне суякансен капкӑнне суту-илӳ сайчӗсенче лекме пулать. Йӳнӗ хакпа илӗртекен япалана курсассӑн предоплатӑна куҫарма ан васкӑр. Суякансем ҫавӑн пекех предоплатӑна илсессӗн ҫухалма пултараҫҫӗ. Пӗр счетран теприн ҫине укҫа куҫарма карттӑн номерне пӗлни те ҫителӗклӗ. Пин-код, вӑрттӑн сӑмах кирлӗ текенсене ӗненмелле мар. Ҫак даннӑйсене банк ӗҫченӗсене те калама юрамасть. Интернет урлӑ тавар туянма уйрӑм банк карттипе усӑ курсан аванрах. Ҫак сӗнӳсене шута илни ултавран сыхланма пулӑшӗ. Ирӗк памасӑр карттӑ ҫинчен укҫа илнине сиссен банка ҫийӗнчех шӑнкӑравламалла. Право хуралӗн органӗсене те укҫа вӑрлани ҫинчен систермелле. Кашни тӗслӗхпе полици ӗҫченӗсем тӗпчев ирттереҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫула, паллах, парӑмсӑр кӗмелле. Эрнекун Раҫҫейре хӑвӑн парӑмусене пӗл акци иртрӗ. Чӑваш Республикинчи суд приставӗсем Шупашкар хулинчи пасарсене тӗрӗслевпе тухрӗҫ. Вӗсемпе пӗрле Хӗл Мучипе Юрпике те пулчӗҫ. Пасарти ҫынсен Хӗл Мучипе Юрпикене курсан кӑмӑлӗсем хӑпарчӗҫ, парнесем ыйтрӗҫ. Асамҫӑсемшӗн вара парнесем салатма вӑхӑт ҫитмен-ха. Ӑна тивӗҫиччен кивҫенсене парса татмалла. Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе сире. Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе. Хӑвӑр мӗн парӑмсене сайтра тӗрӗслесе ҫакӑнта. Вдруг пури ҫукки унта тӗрӗслесе пӑхӑр пӗтӗмпе. Тӗрӗслесеччӗ парӑмсем пулман хальччен, ӗнерччен. Ӗнер тӗрӗслерӗҫ. Ҫӗнӗ ҫула кӗрес умӗн тепре тӗрӗслер, чтобы парӑмсем ан пулччӑр. Тӗрӗслетӗп. Парӑм пуррине е ҫуккине суд приставӗсен сайтӗнче кашниех тӗрӗслеме пултарать. Кунта парӑм виҫине те, ӑна тӳлесе татас тесен суд приставӗпе мӗнле ҫыхӑнмаллине те кӑтартнӑ. Паянхи тӗрӗслевре 25 пин тенкӗрен ытларах парӑм пухнисем патне ҫитрӗҫ. Ҫак пасарта 20 усламҫӑсене тӗрӗслерӗмӗр. Ҫав 20 усламҫӑсенчен улттӑшӗ вырӑнчех пӗтӗм татса пӑрахрӗҫ хӑйӗн парӑмӗсене. Виҫҫӗшӗн пурлӑхне арӗслерӗмӗр. Темиҫе сехетре суд приставӗсем 300 пин тенкӗ хыснана тавӑрчӗҫ. Пурлӑхне арестленисем пурӗ 200 пин тенкӗлӗх ытла парӑма кӗрсе кайнӑ. Сӑлтавӗ налук, коммуналлӑ пулӑшу кӳнӗшӗн вӑхӑтра тӳлеменнинче тата банкран кивҫен илнӗ укҫана тавӑрса паманнинче. Ҫулталӑк вӗҫлениччен суд приставӗсем татах та тӗрӗслеве тухӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Спиридонов. Ҫӗнӗ ҫул умӗн кашни пӗрлешӳпе ӗҫлӗ йышра ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетеҫҫӗ. Россельхознадзорӑн Чӑваш Республикинчи тата Ульяновск облаҫӗнчи управленийӗ тата Россельхозцентр хысна учрежденийӗн республикӑри филиалӗшӗн иртсе пыракан 2019-мӗш ҫул мӗнпе палӑрса юлни ҫинчен малалли сӑмахӑмӑр. Апат-ҫимӗҫ пахалӑхне, выльӑх, ӳсен-тӑран чирӗсенчен сыхланассине, усӑ курман ҫӗр лаптӑкӗсене ҫаврӑнӑша кӗртессине, ытти ыйтӑва Россельхознадзорӑн Чӑваш Республикинчи тата Ульяновск облаҫӗнчи управленийӗн специалисчӗсем сӑнаса, пӑхса, тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Пирӗн тӗллев айӑпласси мар, саккуна пӑсакансене явап тыттарасси теҫҫӗ вӗсем. Управлени пур тӗрлӗ енпе ирттерет тӗрӗслевсем. Ҫӗр енпе ирттерекен тӗрӗслевсем уйрӑмах ҫивӗч тесе каласшӑн, мӗншӗн тесен ҫӗр ыйтӑвӗ халӗ чакмасть вӑл. Ҫум курӑклӑ ҫӗрсем халь те тупса палӑртаҫҫӗ инспекторсем. Законсӑр карьерсем пӗтмеҫҫӗ вӗсем. Ҫӳп-ҫап куписем ҫаплах ҫӗрсем, ял хуҫалӑх ҫӗрсем ҫинче ҫаплах пур вӗсем, вӗсене те тупса палӑртаҫҫӗ. Пирӗн инспекторсен тӗллевӗ ҫав ҫитменлӗхсене пӗтересси. Пӗтӗмпе вара тӗрӗсленӗ 9000 гектар ытла тӗрӗсленӗ. Ҫав шутран 1500 гектар ҫинче йӗркене пӑхӑнманни палӑрнӑ. 98 йӗркене пӑснӑ тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем вара вӗсен ӗҫне ҫутатса халӑх патне илсе ҫитереҫҫӗ. Пӗрисен тӗслӗхӗпе ыттисене йӑнӑш тӑвасран асӑрхаттараҫҫӗ. Ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвӗсемпе Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ӗҫченӗсем те хисепе тивӗҫ пулчӗҫ. Татьяна Раевская редакторпа Андрей Шоклев оператора ҫавӑн пекех Россельхозцентр хысна учрежденийӗн республикӑри филиалӗн ӗҫне ҫутатса тӑнишӗн палӑртрӗҫ. 2019-мӗш ҫул пирӗн иртнӗ ҫулхинчен япӑх темелле мар. Ку ҫулхи ҫитӗнӳсем пирӗн ҫавӑн пек пулчӗҫ ӗнтӗ. Эпир кӑҫал кӑҫалхи ҫул 144 пин тонна тӗш-тырӑ вӑрлӑхӗ тӗрӗсленӗ. Ҫав шутра 6 пин тонна ҫурӑ ҫӗрулми вӑрлӑхӗ тӗрӗсленӗ. Ҫавӑн пекех 97 пин гектар ҫинче эпир апробаци тунӑ. Унтан тата 521 пин гектар ҫинче фитомониторинг ирттернӗ. Ҫавӑн пекех фитоэкспертиза тӑвас енӗпе те, биопрепаратсем хатӗрлесе кӑларас енӗпе те ӗҫлеҫҫӗ. Кунтах тӗрлӗ пахча ҫимӗҫпе, йывӑҫ-тӗм чечексем тата ытти культурӑсене ӗрчетес енӗпе тимлеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмне хамӑр эфирта ҫутатнӑшӑн хисепе тивӗҫнӗ ӗҫтешсене саламлатпӑр паллах. Сӑмах май, эпир хамӑр та парне пама юрататпӑр. Кӑҫал Шурӑ Шупашкар 550 ҫул тултарни анлӑ та савӑнӑҫлӑ паллӑ турӑмӑр. Наци телекуравӗ йӗркелесе янӑ 550 сӑнӳкерчӗк проект та чылай вӑхӑт куракансене иртнӗ ҫулсенчи хула урамӗсемпе, пурнӑҫӗпе, кӑсӑклӑ ҫыннисемпе паллаштарчӗ. Унта хутшӑнакансем хулара ҫеҫ мар, ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем те пулчӗҫ. Пултарулӑх ӑмӑртуне пӗтӗмлетме те вӑхӑт ҫитрӗ. Асра юлнӑ ӳкерчӗксене Маргарита Мельникова тепре пӑхса киленме сӗнет. Килти фотоальбомра упранакан иртнӗ ҫулсене аса илтерекен сӑнӳкерчӗксемпе вӗсем куракансене паллаштарма пултарчӗҫ. Шупашкар урамӗсенче е пӗр-пӗр ҫурт умӗнче, ӗҫ вырӑнӗнче тунӑ сӑнӳкерчӗксенче вӗсен ҫамрӑклӑхӗ, ачалӑхӗ, ӑшӑ та ырӑ асаилӳсем упранаҫҫӗ. Асамлӑ, илӗртӳллӗ яшлӑхпа ҫыхӑннӑ самантсем вара кашни ҫыннӑн чӗринче тарӑн йӗр хӑвараҫҫӗ-ҫке. Ҫамрӑклӑх хумхануллӑ самантсене те вӑл ҫакна асра тытмасси те вӑл ҫапах пире аякри ҫынсене ҫак вулама чӗннӗшӗн, ҫакӑн пек паллӑ вырӑнсене аса илтерсе килсе кӑтартнӑшӑн, пирӗн ҫинчен манманшӑн. Юратнӑ хуламӑрӑн пӗр-пӗр вырӑнне 30, 40 ҫул ытла иртнӗ хыҫҫӑн палласа та илеймӗн. Танлаштарса пӑхма вара питӗ кӑсӑклӑ. Хутшӑнакансем илсе килнӗ сӑнӳкерчӗксене те ҫав вырӑна ҫитсе паянхи куҫпа пӑхса танлаштарма пултартӑмӑр. Елчӗк районӗнчен килсе ҫитнӗ Елена Портнова проекта хутшӑннипе чунтанах хӗпӗртет. Тӗлӗнмелле туйӑмсен ытамне лекрӗҫ вӗсем. Проекта хутшӑннӑ май юратнӑ мӑшӑрӗпе ҫамрӑклӑх иртнӗ, пӗрремӗш хут тӗл пулнӑ вырӑна ҫитсе куракансене те асаилӳсен авӑрне путарчӗҫ. Нумай ҫынсем курнӑ иккен проекта, эпир кӑна мар. Пӗрле вӗреннисем шӑнкӑравлаҫҫӗ, тӑвансем, аякри тӑвансем. Таҫта та пӑхаҫҫӗ иккен пирӗн чӑваш каналне. Ҫавӑнпа та тӗлӗнмелле япала пулса тухрӗ. Нихҫан тахҫанах курман ҫынсемпе калаҫрӑмӑр, тӗл пултӑмӑр, шӑнкӑравлаҫҫӗ, киле пырса калаҫҫӗ ватӑ ҫынсем сире куртӑмӑр тесе. Ҫавӑнпа та ҫак проекта питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. 550 кадр проект пирки вара вӗсене Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн тав хучӗ тата кӑмӑллӑ парнесем аса илтерсе тӑрӗҫ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн йышӗнче ҫак самантра эсир пӑхакан телекуравпа пӗрле тата икӗ радиостанци ӗҫлет. Вӗсенчен пӗри, чи ҫамрӑкки, уллӑ ҫул тултарчӗ. Тӑван радио хумӗсем халӗ республикӑри кашни хулапа районах ҫитеҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫуралнӑ кунӗ тӗлне тӑван радио итлекенсен йышне палӑрмаллах ӳстерчӗ. Унччен Шупашкарпа тӗп хула ҫывӑхӗнче кӑна янранӑ пулсан ун сасси, халӗ вара кирек ӑҫта та ӑна итлесе киленме пулать. Тӑван радиора тӑрӑшакансен йышӗ пысӑках та мар, анчах кашни хӑйӗн ӗҫне пӗлсе те чунне парса тӑвать. Ҫавӑнпа кӑмӑллаҫҫӗ пулас унӑн уҫӑ сассине. Пирӗн республикӑра тӑван радио пурри калама ҫук пысӑк телей. Эпир шансах тӑратпӑр тӑван радио малалла аталанса пырасса. Пирӗн ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ передачӑсем пуласса эпир шансах тӑратпӑр. Тата, паллах, пирӗн радио итлекенсем те малалла та пире итлессе эпир шансах тӑратпӑр. Ҫапла, халӗ тӑван радиопа кашниех тӑванлашма пултарать. Ҫитес вӑхӑтра республикӑн пур кӗтесне те ҫитӗҫ унӑн хумӗсем. Вӗсем тӑван тӑрӑхӑн кашни ҫӗрӗнче тӗпленнӗ ентешсем ҫинчен хыпарлӗҫ. Эппин, тӑван радиора вӑй хуракансен яваплӑхӗ те ӳсет. Халӗ ӗнтӗ эпир районсенче те янрама пуҫланӑ май. Районсен пурнӑҫӗпе ытларах паллаштаракан кӑларӑмсем те пирӗн нумайлансах пыраҫҫӗ. Ӗҫтешсене мӗн калас килет ӗнтӗ тӑван радио тӑрӑшакансене пурне те савӑк кӑмӑл яланах пултӑр эфира тухма та, радиоитлекенсем патне кӑсӑклӑ та ырӑ хыпарсем ҫитерме те, яланах вӗсен кӑмӑлне ҫӗклеме те. Ултӑ ҫула ҫитнӗ радиостанци паян вуншар тӗрлӗ кӑларӑм хатӗрлет. Чӑвашла тата вырӑсла юрӑ-кӗвӗпе чуна уҫать, хӑйӗн асамӗпе тыткӑнлать. Чӑваш юрӑҫисен вӗр-ҫӗнӗ юррисем нумай чухне пуҫласа кунта янӑраҫҫӗ. Вӗсене чӑн малтан хаклакансем, тӑван радиона кӑмӑллакансем. Пӗлтӗр пирӗн шӑпах пулчӗ «Тӑван юрӑ» ятлӑ музыкаллӑ преми. 5 ҫул хушшинче палӑрнӑ юрӑҫсене эпир чысларӑмӑр. Вӗсен юррисене хакласа паллах ӗнтӗ пирӗн радиоитлекенсем суйласа илсе сасӑлавра вӗсене эпир чысларӑмӑр пӗлтӗр чаплӑ концертра. Ҫамрӑксем ҫинчен те манса каймасть тӑван радио. Сцена ҫинче пӗрремӗш утӑм тӑвакансене пулӑшас тӗллевпе ҫулсеренех пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсем йӗркелеҫҫӗ кунта. Малашне вара тӑван радиори ӗҫтешсем итлекене савӑнтармалли, тӗлӗнтермелли тата та нумайрах пулӗ тесе шантараҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫӗршывӑн тӗп Хӗл Мучийӗ хӑй ҫуралнӑ кунӗ хыҫҫӑн пысӑк ҫулҫӳреве тухать. Кӑҫал вӑл 48 хулана ҫитсе килме тӗллев лартнӑ. Иртнӗ канмалли кунсем Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн Ҫӗнӗ ҫул асамҫипе тӗл пулнипе асра юлчӗҫ. Аслӑ Устюгран килнӗ шурсухал пурне те Шупашкарти Николаев паркӗнче пуҫтарчӗ. Сумлӑ хӑнапа тӗл пулма ватти те вӗтти те килсе ҫитрӗ. Ҫӗнӗ ҫул чылайӑшӗшӗн ҫулталӑкри чи пысӑк уяв. Ачасем ҫеҫ мар, аслисем те чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ ӑна. Ҫӗнӗ ҫулӑн тӗп сӑнарӗ Хӗл Мучи ҫакна питӗ лайӑх ӑнланать, ҫавӑнпа та ҫулсерен вӑл пысӑк ҫул ҫӳреве тухать. Николаев ячӗллӗ парк канмалли кунсенче ир-ирех савӑнӑҫпа тулчӗ. Кунта Аслӑ Устюгран чӑн-чӑн асамҫӑ килсе ҫитрӗ. Хыҫра Красноярск, Тюмень, Екатеринбург, Тольятти тата ытти хуласем. Шупашкар шурсухал ҫитнӗ 22-мӗш хула пулчӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансене ҫывхарса килекен чи кӗтнӗ уявпа саламланӑ хыҫҫӑн вӑл ачасемпе ташларӗ, вылярӗ, сӑн ӳкерӗнчӗ. Пурне те хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелерӗ. Малалла асамҫӑ Ярославль тӑрӑхӗнчи Рыбинск хулине ҫул тытрӗ. Ҫӗнӗ ҫул каҫиччен унӑн ҫул ҫӳревре палӑртнӑ мӗнпур хулана ҫитсе килмелле. Вӗҫӗнче Мускаври уяв чӑрӑшне пин-пин ҫутӑпа ҫутатмалла. Ҫӗнӗ ҫулччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулине уяв сӑнӗ тахҫанах ҫапнӑ ӗнтӗ. Кану вырӑнӗсем те хаваслӑ программа хатӗрлеҫҫӗ. Хӗрлӗ тӳремре юсав пынӑ май Шупашкар хулин администрацийӗ Ҫӗнӗ ҫул кӗтмелли тӗп лапамсене палӑртнӑ. Вӗсем Лакрей вӑрманӗ, Николаев паркӗ тата Амазони парк. Пурте Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илме хатӗр темелле. Хӗл Мучин керменӗ шӑпах Амазони паркра вырнаҫнӑ. Кунта раштав уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен пуҫласа кӑрлач уйӑхӗн 7-мӗшӗччен Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем иртӗҫ. Ачасене 15 сехетрен пуҫласа 17 сехетчен юмахри сӑнарсем кӗтеҫҫӗ. Аслӑраххисене вара 18 сехетрен пуҫласа кӗтӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул каҫӗнче культура паркӗ 23 сехетрен пуҫласа ӗҫлет. Ҫурҫӗр иртни пӗррере уяв салючӗ пулӗ. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансем валли Шупашкар суту-илӳ ҫурчӗ умӗнче чӑрӑш илемлетнӗ. Ҫулла тӗплӗ юсав ирттернӗ хыҫҫӑн Доррис парк та Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илме хатӗр. Кунта ҫӳллӗ шурӑ чӑрӑш вырнаҫтарнӑ, нумай паркра конькипе ярӑнмалли пӑр хатӗрлеҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх яланах малти вырӑнта. Терроризмпа кӗрешекен комисси ларӑвӗнче ку енӗпе асӑрхаттару ӗҫӗсене мӗнле туса пынине тишкерчӗҫ. Лару-тӑру лӑпкӑ пулин те умра ҫӗнӗ ҫул. Эппин самантлӑха та сыхлӑха ҫухатма юрамасть. Видеосӑнав лайӑх ӗҫлемелле. Йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакансен те кулленех сыхӑ тӑмалла. Чӑваш Республикинчи Шалти ӗҫсен министерстви палӑртнӑ тӑрӑх, регионта пурӗ халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсенче 500-е яхӑн видеосӑнав камери вырнаҫтарнӑ. Вӗсенчен 360-шӗ Шупашкарта. Пиротехника профилактика операцийӗ те ӗҫлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Унпа килӗшӳллӗн суту-илӳ вырӑнӗсене тӗрӗслеҫҫӗ, пиротехника пахалӑхне, ӑна упрамалли йӗркене пӑхнине те сӑнаҫҫӗ. Хулана янраттарса пушар сӳнтерекен машина васкать. Пӗрре ҫеҫ мар, 10 ытла. Халӑха пӑлхатать ку паллах. Анчах хӑраса ӳкме сӑлтавӗ ҫук. Ҫулӑмпа кӗрешекенсем Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче иртекен вӗрентӗве васкаҫҫӗ. Уяв умӗн халӑх йышлӑ пуҫтарӑнакан вырӑнта ҫӑлав йӗркине ҫирӗплетме тӗллев тытнӑ вӗсем. Пушар хуралҫисен ӗҫне Алина Сусметова корреспондент сӑнарӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче ирхине юсав иртнӗ. Кунта вӑй хуракансем тухса кайсанах электросваркӑпа ӗҫленӗ тӗлте вут хупса илет. Ҫулӑм малалла аталанса сцена ҫинчи чаршав ҫине сикет. Шӑп ҫак вӑхӑтра автоматика ӗҫлесе каять. Куракансен залӗ енне вут ан кайтӑр тесех тимӗр чаршав анать. Шупашкарти пушар чаҫӗсене шӑнкӑрав ҫитет. Виҫҫӗмӗш ранглӑ пушар. Ҫакна илтсен синкерлӗ лару-тӑру министерствин шутне кӗрекен пур уйрӑмран та пулӑшу пама тухса каяҫҫӗ. Вӗрентӳ сценарийӗ ҫакнашкал пулчӗ. Унта тӗп хулари пушар сӳнтерекен машинӑсемсӗр пуҫне Ҫӗнӗ Шупашкарти тата Кӳкеҫри транспорта та чӗнсе илчӗҫ. Ахальтен мар, Шупашкарти оперӑпа балет театрӗ чи пысӑк ҫуртсенчен пӗри. Кунта кӑритурсем, куҫӑмсем, картлашкасем нумай. Ҫавӑнпа та пушар вӑхӑтӗнче ҫынсем тухаймассан та пултараҫҫӗ. Вӗрентӳ йӗркипе ҫапла пулчӗ те. Курав залӗнче, оркестр шӑтӑкӗнче, 7-8-мӗш хутсенче пурӗ 26 ҫын тӑрса юлнӑ. Ҫынсене ҫӑлмалла, пушара алхасма памасӑр ҫийӗнчех сӳнтермелле. Ҫӑлавҫӑсен тӗллевӗ ҫакӑ. Уяв умӗнхи вӗрентӳ валли оперӑпа балет театрне ахальтен суйласа илмен. Кунта Ҫӗнӗ ҫул умӗн нумай уяв ирттерме палӑртаҫҫӗ. Ҫитменнине ҫакӑнта ытларах ачасем пулаҫҫӗ. Республикӑра халӗ Ҫӗнӗ ҫул операци пырать. Унпа килӗшӳллӗн уяв ирттерекен ҫуртсене тӗрӗслеҫҫӗ. Театрта 40 ытла ҫитменлӗх тупса палӑртнӑ. Вӗсенчен хӑшӗсене кунта пӗтернӗ ӗнтӗ. Апла пулин те 30 ытла кӑлтӑк пурри те сисчӗвлентерет. Яваплисем палӑртнӑ тӑрӑх, театр ертӳҫисен чӑрмавсене ҫитес ҫулхи нарӑс уйӑхӗччен пӗтермелле. Пушар хуралӗн ӗҫченӗсем ҫулӑм тыткӑнне лекнисене пурне те урама илсе тухсан тухтӑрсем васкавлӑ пулӑшу пама пултарчӗҫ. Пӗтӗмпе вӗрентӗве 100 ытла яваплӑ ӗҫчен хутшӑнчӗ. Тӗрлӗ халӑхӑн пултаруллӑ композиторӗсен классика юррисем Шупашкарта янӑрарӗҫ. Ҫак кунсенче Чӑваш Ен тӗп хули Атӑлҫи тата Урал тӑрӑхӗнчи композиторсен 30-мӗш фестивальне йышӑнчӗ. Сцена ҫинче Раҫҫей халӑх артисчӗ Марис Яклашкин ертсе пыракан Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли. Вӗсем вылякан юрӑ-кӗвӗ залра ларакан кашни ҫын чӗрине тыткӑнларӗ. Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищи хальхинче те юрӑ-кӗвӗ итлеме кӑмӑллакансене пухрӗ. Вӗсем Атӑлҫи тата Урал тӑрӑхӗсенчи композиторсен пултарулӑхӗпе паллашаҫҫӗ. Тӗрлӗ ӳсӗмри сцена ӑстисен уҫӑ та илемлӗ сассисемпе киленеҫҫӗ. Пушкӑрт, Тутар, Чӑваш, Мордва, Мари, Удмурт республикисенчи пултаруллӑ композиторсен фестивалӗ кашни ҫулах тӗрлӗ регионта иртет. Кӑҫал унӑн 30-мӗш ҫавра ҫулӗ. Хальхинче ӑна Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленсе кайнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Эп шутлап ҫавӑн пек пӗр-пӗринпе тӗл пулни вӑл питӗ кирлӗ тесе, мӗншӗн эпир тесен кашни ҫулах кашни республикӑн профессиллӗ музыки мӗнле аталанса пынине кураппӑр, итлеме пултаратпӑр, вӗсенчен вӗренме пултаратпӑр, мӗн лайӑххи, мӗн начарри, вот ҫавӑнпа питӗ усӑллӑ тесе шутлап. Фестиваль куракансене хор, симфони, камера юррисен концерчӗсемпе паллаштарчӗ. Кашни ушкӑн пултарулӑхӗ хӑйне евӗрлӗ пуян. Фестивальте ҫавӑн пекех тӗрлӗ халӑх ӑстисем хӑйсен пуян культура юрри-кӗввипе те паллаштарма пултарчӗҫ. Чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркипе, унӑн культурипе Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗн Александр Осиповӑн Пушкӑрт чӑвашӗсен туйӗ юрӑ паллаштарчӗ. Пушкӑрт чӑвашӗсен туйӗ ятлӑ. Пушкӑрт чӑвашӗсен туйӗ. Унта ӗнтӗ пушкӑрт чӑвашӗсен кӗввисем те пулаҫҫӗ, хамӑн кӗвӗсем те хӑйне евӗрлӗ ҫавӑн пек сюита ӗнтӗ. Вӑл темиҫе пайран тӑрать. Унта ташши те пур, туй юрри те пур, хӗр ҫум юрри те пур, хӗр йӗрри те пур. Мӗншӗн тесен хӗр йӗрри шел пулин те халь сайра янрать ӑна ҫынсем манӑҫа кӑлартӑмӑр ӗнтӗ. Атӑлҫи тата Урал тӑрӑхӗсенчи композиторсен фестивалӗ халӑха юрӑ-кӗвӗ тӗнчине илсе ҫитернипе пӗрле вӗсен чун-кӑмӑлне ырӑ туйӑмсемпе пуянлатрӗ. Ахальтен мар юрӑ-кӗвӗ янӑрасан халӑх пурӑнать теҫҫӗ. Наци вулавӑшӗнче «Ӗмӗрӗпех пӗрле» ятпа регионсен шайӗнчи курав уҫӑлчӗ. Чӑваш тата Тутарстан ӳнерҫисем тӗрлӗ жанрпа ҫырнӑ 100 ытла ӗҫ вырӑн тупнӑ кунта. Куҫса ҫӳрекен курава чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Кӗмӗл ӗмӗр галерейӑра уҫӑлнӑ курав пуян та тӗрлӗ енлӗ. Экспозицире Чӑваш Ен тата Тутарстанри пысӑк ӑстасен хайлавӗсем пӗр-пӗрне туслӑх кӗперӗпе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ӳнер искусствин аталанӑвне ҫапла пысӑк витӗм кӳреҫҫӗ. Пейзажсем пур, натюрмортсем, портретсем, тематика енчен тунӑ картинӑсем питӗ нумай. Ҫавна вара кӑтартасшӑн эпир чӑваш халӑхӗ, тутар халӑхӗ мӗн шутлать, мӗнле вӗсен культура, мӗнле вӗсен интересӗ, мӗнле вӗсем культура майӗпе улшӑнса тӑраҫҫӗ. Ӗҫсенче кӑтартасшӑн вара художниксен шухӑшне, вӗсен туйӑмсене кӑтартасшӑн. Ҫак пысӑк курав вара пирӗн халӑха пит килӗшет пуль тесе шутлатӑп. Вӗсем килсе пӑхсассӑн, вӗсен чунӗсем савӑнсан чӑваш халӑхӗ пирки мухтанмалла пулччӑр. Тутар халӑхӗсем пӑхса, хӑйсем ҫине пӑхса вӗсем мухтанччӑр. Ку куравсем питӗ кирлӗ. Кунта все-таки хӑвӑн ӗҫне те куран, ытти ҫын ӗҫне те куран, танлаштаран. Тутар Республикин халӑх художникӗ Мударис Мингазанов Чӑваш Ене хӑйӗн икӗ ӗҫне илсе килнӗ. Несӗлсен чӗнӗвӗнче Атӑлҫи Пӑлхарне сӑнларӑм тет. Кунта икӗ халӑхӑн чунне курма май пуррине пӗлтерет. Куравра икӗ республикӑн тавралӑх илемне, икӗ наци халӑхӗн иртнӗ пурнӑҫне, кулленхи йӑли-йӗркине, тӗнче курӑмне сӑнлакан ӗҫсем вырӑн тупнӑ. Пирӗн халӑхсем хушшинче пӗрпеклӗхсем сахал маррине ҫирӗплетеҫҫӗ вӗсем. Ӗмӗрӗпех пӗрле курав кӑрлач уйӑхӗн 20-мӗшӗччен ӗҫлет. Унтан куҫса ҫӳрекен курав Тутарстана ҫул тытать. Ӗненмелле, юратмалла, пултармалла. Ҫакӑн пек ятпа Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче республикӑри вырсарни шкулне ҫӳрекенсен пӗрремӗш фестивалӗ иртрӗ. 5 ҫултан пуҫласа 14 ҫулчченхи ачасем хутшӑнчӗҫ унта. Ну что, вылупили свои утята? Да, вот только одно яйцо еще никак не лопается. Да ты посмотри, какие остальные хорошенькие вылупились. Пукане театрне юмах курма килекенсемшӗн сцена ҫинче пулса иртни чӑн-чӑн асамлӑх. Анчах та вырсарни шкулне ҫӳрекенсемшӗн мар. Вӗсем хӑйсем те асамлӑха пурнӑҫа кӗртме пултараҫҫӗ. Хальхинче те ҫаплах пулчӗ. Икӗ куна яхӑн ҫамрӑк артистсем пукане театрне килекенсене хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Кунта килекен ашшӗ-амӑшӗ те, ачисем те ҫав тери ырӑ чунлӑскерсем. Вӗсем хӑйсемпе пӗрле ырӑлӑх илсе килнӗ тейӗн театра ырӑлӑхпа тултарчӗҫ паянхи кун. Вӗсем вӗт-ха ӗнтӗ ӑнланаҫҫӗ ҫынна усал тума юрамасть, ҫапла вӗт-ха ырӑ чунлӑ пулмалла, ырӑлӑх парнелемелле, вӗсене вӗрентсе тӑраҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та вӗсен куҫӗсем те йӑл кулӑпа ҫиҫеҫҫӗ. Вӗсем пӗр-пӗринпе тӗл пулаҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ, кураҫҫӗ ытти ачасем мӗнле ӗҫленине. Тепӗр ҫул пулас пулсан вара вӗсем калаҫҫӗ, ҫавӑн чухне ҫавсем лайӑх ӗҫленӗччӗ эпир те, лайӑх ӗҫлесчӗ, намӑс курмалла мар. Вӗсем мӗншӗн тесен пӗр-пӗринпе паллашса пӗр-пӗринчен вӗренеҫҫӗ. Сценарие хӑйсемех ҫырнӑ, пуканесене те ӑсталаса вӗсене чӗртсе тӑратма пултарнӑ. Паллах, аслисен пулӑшӑвӗсӗр мар. Театр урлӑ ачасене тӳрӗ кӑмӑл та таса чунлӑ пулма хӑнӑхтарасси пирӗн тӗп тӗллев, палӑртаҫҫӗ фестивале пуҫарса яракансем. Ашшӗ-амӑшӗ вара ачисем ырӑ ӗҫе явӑҫнӑшӑн савӑнать кӑна. Чиркӳсен ҫумӗнчи вырсарни шкулӗсенче эпир чӑнах та ачасенчен ҫын тӑвассишӗн тӑрӑшатпӑр. Вӗрентӳ процесӗ мар, эп час-час калап ӗнтӗ, ытларах эпир воспитани енне тимлӗх уйӑратпӑр ӗнтӗ. Ҫакӑн пек фестивальсем ирттерни вӑл театр урлӑ, теприсем калаҫҫӗ, чиркӳпе театрӑн нимле пӗрпеклӗх те ҫук тесе. Анчах театр пире ырра вӗрентет, ҫын пулма вӗрентет. Пукане театрӗнче тӑрӑшакансен ӗҫӗ вара ачасемшӗн илемлӗ уйӑмах ҫеҫ мар, ӑсталӑх класӗ те пулса тӑчӗ. Канмалли кунсене аван ирттерер. Усал-тӗселтен Турӑ сыхлатӑр сире. Шӑпах тепӗр эрнерен тӗл пулӑпӑр-ха. Паянлӑха вара сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.